Hola a todos y muy bienvenidos a este canal Aprende Inglés con Susan. Si vienes aquí por la primera vez, muchas gracias por tocar este vídeo y ya puedes suscribir para que siempre aprendas con nosotros, ¿ok? Thank you. Y si has vuelto, muchísimas gracias por volver, alright? Hoy vamos a aprender Firm Animal Vocabulary. Firm Animal Vocabulary, vocabulario de animales, de los animales en la granja o los animales de la granja, ¿ok? Aprendemos el animal, el macho, la hembra y la cría, alright? Aquí tenemos animal, en esta columna ponemos animal, que es animal. En esta columna ponemos macho, que es male, ¿ok? En esta columna ponemos la hembra, que es female, female. Y en esta columna ponemos la cría, que es baby, baby, ¿ok? Empezamos con cow, cow. Cow es la vaca. El macho, bull, bull, bull. La hembra, cow, cow como el animal. La cría, calf, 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 ¿ok? El animal, pig, pig, pig. Pig es cerdo. Macho, pig, pig como el animal también. Hembra, sow, sow, sow. Cría, piglet, piglet, piglet. Luego, sheep, sheep, sheep es la oveja. Macho, ram, ram, ram. Hembra, sheep, sheep, sheep. Cría, lamb, lamb, lamb. ¿Ok? Goat, goat, goat es la cabra. Macho, billy goat, billy goat, billy goat. Hembra, goat, goat como el animal. Cría, kid goat, kid goat, kid goat. Y luego, bee, bee. Bee es la abeja. El macho puedes decir drone, drone, drone o también drone bee, drone bee, drone bee. La hembra puedes llamarle queen, queen o puedes llamarle queen bee o puedes llamarle worker, worker, worker. Ok. La cría, lava, lava, lava. Okay. Rabbit, rabbit. Rabbit es conejo. Macho, back, back, back. Hembra, doe, doe, doe. Cría, bunny, bunny, bunny. Animal, horse, horse, horse. Horse es caballo. Macho, stallion, stallion, stallion. Hembra, mare, mare, mare o también dam, dam, dam. Ok, cría, colt, colt, colt. Animal, cat, cat. Cat es gato. Macho, tomcat, tomcat, tomcat. Hembra, molly, molly, molly. Cría, kitten, kitten, kitten. Animal, chicken, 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 gallina. Macho, rooster, rooster, rooster. La hembra, hen, hen, hen. Y aquí se llama, si es la cría de gallina, se llama chick, chick. ¿Ok? La cría de gallina, que es hen, se llama chick. Si es la cría de gallo, se llama cockerel, cockerel, cockerel. ¿Ok? Y luego tenemos bird, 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 que es pájaro. Male, que es macho. Cock, cock, cock. La hembra, hen, hen, hen. Y la cría, chick, chick, chick. Seguimos.
Ánimo, hound. Hound. Hound es perro de caza. Macho, dog. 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 Hembra, bitch. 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 Cría, puppy. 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 Parrot. Parrot. Parrot es loro. Macho, cock. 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 Hembra, hen. Hen. Hen cría chick. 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 Animal, squirrel. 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 Squirrel es ardilla. Macho, buck. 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 Hembra, do. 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 Baby, pup. Pup o también kitten. Kitten. Kitten o también kit. Kit. Ok. Animal, reindeer. Reindeer. Reindeer es reno. Animal, macho, perdón. Bull. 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 Hembra, cow. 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 Cría, calf. Calf. Ok. Animal, pigeon. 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 Paloma. Macho, cock. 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 Hembra, hen. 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 Cría, squab. Squab. Squab o squeaker. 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 Animal, turkey. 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 Turkey es pavo. Male, tom. Tú puedes decir tom o también gobbler. Gobbler. Puedes decir tom o gobbler. Hembra, hen. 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 Y la cría, poult. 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 Ok. Y luego, mallard. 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 Pato real. Macho, drake. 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 Hembra, duck. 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 Cría, duckling. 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 Animal, ox. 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 Ox es buey. Macho, steer. Steer. Steer o bull también. Bull. Hembra, cow. Cow. Cría, stoat. Stoat. Stoat o calf. Calf también. Animal, rat. Rat. Rat es rata. Macho, buck. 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 Hembra, doe. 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 Cría, pup. Puedes decir pup o pinky. Pup o pinky. O también kitten también. A veces kitten. Pup, pinky o kitten. ¿Ok? Y la última, raccoon. Raccoon. Raccoon es mapache. Macho, boar. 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 Hembra, sow. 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 Y la cría, cab. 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 Ya vemos que algunos se comparten los nombres. Ok. Muy bien, muy bien. Ya hemos aprendido vocabulario de animales en la granja o los animales de la granja en inglés. Ok. Y sus familiares también. Si te gusta este video, por favor, dale un like. Dale un like. Ok. Y si has aprendido algo, pues eso, puedes comentar abajo también. Y si todavía no has suscrito a este botón, que es gratis, de verdad, es gratis, dale el botón de suscribir para que cada vez que suba un nuevo vídeo ya te dará cuenta. Y también para animar este canal, ¿ok? O sea, para apoyar este canal, ¿ok? Así que hasta la próxima. Goodbye.